The title of my talk this evening is Married, Did You Know? It'd be nice. I ought to do that, huh? Now it's better. Good evening. I would like this evening to tell you two simple stories that answer a very big question. The question is, what happens when Jesus comes to your town? What can you expect when Jesus walks through the big gate to Samzuiram? So I want to give you two stories from the book of Mark. The first is found in Mark chapter 8. And it begins in verse 22. It talks about the disciples as they are walking through the countryside. And they come to the town called Bethsaida. Now you need to know three things about Bethsaida. It's a very small town with a very big wall around it. Very tall, all made out of stone. The third thing you need to know is this is not a Jewish town, not at all. The people who are here have not studied Jewish life. They have their own religion. They have no Messiah. But they're excited because Jesus is coming to their town. Everybody is out of town to meet them. All the children are running out to see Jesus. The old people are going on their sticks to meet Jesus. Everyone wants to see Jesus. There is one very special family in the town of Bethsaida. It is a family who has a husband who is blind. He can't see light, he can't see dark. Can't see anything. He used to be able to see. But now he is blind. The family have heard that when Jesus comes to town, he heals the sick. So they have their father, and they're standing as close to the front of the crowd as they can get. Closer and closer and closer Jesus comes. And as soon as he's almost there, the crowd runs toward him, everyone. And all the disciples say, wait, we will meet you all, just be calm. They back a little, and then this family comes forward. Mama, children, and Papa. And Papa is blind. And they came to Jesus and they said, please touch
our Papa's eyes. Zelo na apu higya na ri hi lo dan sa panay. They didn't even ask to give him sight. Kani ri na hiti ho lo dan ka sa magay hai magay. Just touch Papa's eyes. Please. Apu hig na hi lo dan zelo na dan sa panay. And then Jesus did the most amazing thing. Ko ra serin mi to Isu sa ta lo panay. Jesus took Papa's hand. Isu sa na mai pu ba na sin kon thai. And he looked at the disciples and said, keep the people away. Ko Isu sa ra za pa le to si ziam na ma sai wa dan na geng pa ro sa panay. And Jesus and Papa started to walk away from the town. Ko ma mai pu mi yan pu de Isu sa ri na ka ba za na ka kai dai peng thang kan ai je pa kon thai. There's a great big oak tree right close by the town. Tao Large tree, like la a... bang dai mai English oak tree sa nyu lak tu ka so oak tree sa mai ka la bang dai mi dang pa ni ta kon thai. Jesus took him over by the tree. Mai la bang dang ta dong thai. And then he said, can you see it all, Papa? Pu le na mai ko na mai ho bo na tan kon nai. No, I cannot see at all. All is black. Ram ko ne zingam de ram ka ho ma gai na dau kon nai tu tra. And then Jesus said, I am going to heal you then. Ko mai su sa sai ari na nang ta ti ti gai lo pa ni thai na dau kon thai. Now, if you were blind, Na na mi tia kon nai tu thai. how would someone heal you? Te kum na ma sai ba men ta ti ti gai lo bo. Would they do a special surgery? Na mi tia ruam na tan du ni. Would they give you great big glasses? Ning chen ta na mi ti drom ni. What would they do? Te kum na ta lo bo. You know what Jesus did? Ti su sa na kum ta lo bo na. He spit in the man's eyes. Ma ti su sa na ke la ki na mai pu mi ku ta su lo kon thai. Right in his eyes. Ko ma ma ke la ka su la ku mi ku kon thai. And you know what all the people said? Ko ma sai ko ma mai kang da di tu la sa bo. Oh, Jesus spit in his eyes. At sirin do ngai su sa mai pu ma mi ko su lo ka nai tai su lo ai na sa ko nai. Now, aren't you glad that we don't heal people that way today? Mai ka sai tu zen ngai ni to sam tu mai tu ko mai su sa ma sai ni tu ko ai dia mai ko na ti gai su na ta ti gai lo ma gai. Where you go home and you fall down and your knee hurts and your mother just goes and spits on your knee. Ko na na ta pa gwan ko bao gai na ko bu ga ko na pu na ke lan tai su lo bo. Does your mother do that? Mai kum ta lo bo pu ro. Yeah? No. We don't heal that way anymore, do we? Ya dia mai tu ko na khas ni ba ti gai lo ma gai. In Jesus' world, people believed that the best medicine was your saliva. Okay, kan ni ko na ni sa ko ne. Kan ni ko pu gai liang mai do ni tong tai yai de na. That was the best. Mai de gai liang mai yai. And if you could get saliva from a holy man, woo! Na ni wa ne ka lo ko than mai ra sap tan mai pu huang re na tai phang ko ne ti thai. So when Jesus spit on his eye, all the people said, whoa, lucky man. Na ji su sa na tai ke na mai pu phi ta su lo ko oi ya mai sa san gai ni thai na sang ko nai. Now, aren't you glad we don't do that anymore? Mai tu kum na ta mu sai na nang ni wa tu ne zen gai yai. But I saw something interesting today. Ko mai ko wai ba tai na interest mai hau mai ni nai. One of the men was working on the building and he hit his hand really hard. His thumb was hurt. Ko wa building ta mam pu ta dia ka bom mi kan ko ka ba ko bom na tai ka zam ko nai. You know what he did with it? Tu kum na ta ka mo pu ti ai. He tried to heal it with his... He put it in his mouth to put saliva on it. Mai pu tu na ka ba zung dia ka muang lo na tim na ka tai re ti gai so mai. Have you ever been really hurt and you said, Mama, kiss it, it hurts? Okay, thau mai na ka ba ku bu ka pui le ko na put lo na sa mai na tu ni. My mommy used to do that to me. Ka pui na mai khai ma ka kum ta lo mai. Now my father would say, it's not important. Na pu ri sai mai tu ka ge nai thoi ma gai tu na. But my mother would say, oh, let me kiss it. Na ka pui ri sai o na ta put lo ku ni ai na sang ko nai. I think we still do believe in this.
mà nhiều thì mấy cũng là lùm là bầm còn này Saliva must heal. có nhiều đồng tay thì nó mà tì gài lắm mấy tuần And taking him by the hand, Jesus led him out of the village and spit on the man's eyes. ví dụ cái sao nó mới bù thì đuộc cái cái đài té từ đuộc cái là thẻ là cái tại sức đuộc còn thay And then he put his hands on the man's shoulders. cũng là ví dụ cái sao nó mới bù đồng bầu đặc hầu còn thay Papa, do you see anything? bù lấy năng làm hầu bù And the man said, well, I do. I see people walking around, but they look like trees walking. ai đến là mà sai tắc bom đặc cái sẽ hầu quay cũng mấy hướng mà sai quay thiên bằng cũng mấy làm bù đào cái này So Jesus healed him, but made him so that all people looked like trees. ví dụ cái sao nó mới mấy tiệm mình tì gài rồi cái mà sai cái quay lao bằng cũng chỉ hầu là quay He made him nearsighted. cũng mà cầm mấy tiệm cũng là tì gài rồi thay He looked at the distance and all he saw was tree people. cũng mà nó đủ tháng mà sai cái quay lao bằng mà sai cũng là hầu bằng thay Did Jesus fail? ví dụ cái sao có thể tá lao mà bom phế sự này No, Jesus wanted to teach something, ví dụ cái sao là có thể làm cả xăm lâu hiểm trong khả năng bằng phải này because then he did something else. có thể mà làm cả tá lâu thế He took his hands and he put them on the man's eyes. cũng ví dụ cái sao là tá lâu mấy bùm hít của các bạn cũng lâu thế And he said, Father, please heal Papa. bù lên mấy bù tí nào mấy bù lên mấy bù thì tì gài lâu thì mà không cần thay And then when he took his hands away, the man could see everything perfectly. tại vì ví dụ cái sao là mấy bù hít của các bạn nó bom thì là para cái mà sai cái quay ta thuyết nó hầu cần thay Why did Jesus heal him twice? tôi giờ ví dụ cái sao là tì gài liền hay đồng xuân nín Jesus wants to remind us that we cannot trust on ourselves at all for the answers. ví dụ cái sao là xăm lâu thì buổi sau thì nói như vậy hán nóเขาlùm lâu mày anh sẽ đập phăngเขาnói như vậy hán của lùm mày xong rồi làm một cái When he spit on his eyes, he was saying, this is the way you would do it, right here in this town. This is what you believe. ví dụ là mấy cũng là tẩy xuống rồi mấy cũng là tán mà mấy tông cài đá cũng tán trong đây nó cũng là lùm một cái nó sẵn một cái But what you do and what you believe does not work. cũng nào rồi là lùm mày tán bom mày thì tán bạc một bằng những nụ thay The only thing that works is reaching up to my Father and asking God to come into your life. cũng mà tiếng cào thằng bom mày bù là nó mấy thì cái nó cái hero cái nó mấy còn tán bạc này And then he looked at the man and said, go home, but don't tell anyone that you can see. nào rồi nó ví dụ là mấy bù thì sao là năng hai năng cài ta nụ thay cái mình mấy càng khăn sai đi là sao cái gì vào này And the man said, I can see! cái mấy bù là ai hầu thay là cái He này disobeyed immediately. không thì cái lạc tiêu đâu mà cái tiếng của được mấy khoáng tiếng của ví dụ sao là cái mấy tiêu mà cần thay Jesus wanted him to go home and say, Jesus' Father healed me. You need God in your life. cũng mà giúp giải khẩu nên phụ tại cái này nó hoa mày tại cái năng lực thì gài thâu tụi mày Instead, he went home and said, I can see, I can see, I can see. And he forgot about God. cũng mà mày cái tại nó mà thoáng như mày kinh thì mày cái tí mày đình nó ai hậu thay nó sao cái này Second story. ok cần hai mày free rồi nè Go back to Mark chapter 5. máu thì mày bung khẩu This is the story of Jesus and his disciples on a boat in the Sea of Galilee. cũng mày đồng free tụi bây giờ Galilee khẩu hi của ta cái đoàn disciple cái gì nó lên là bao nhiêu đồng free vào này They're clear on the other side of the lake. cái điều này cũng là đôi quỳ bé khăn này to They're not fishing. cũng mà cái điều là chơi ăn một cái Jesus said, I want to go over there. đến chỗ này tận nhẹ để giúp sao vào này On that side of the lake are 10 villages. mấy đồng đường đôi quỳ bé ta cần hầm rủ đầu này vào này None of them believe in God. không thể càng khăn là gì giúp ta làm một khẩn lùm vào này And the only place to land your boat is dangerous. cũng mà mấy đồng hí để thẻ người phẩm để bay nó xong đồ mày to phẩm khẩn vào này If you put your boat there up on the gravel by the beach, there's a big problem. cũng mà mấy đồng đôi quỳ đen ban là thẻ rồi có thể bay là tổ nó mày đuổi xong đồ nó mày này vào này There are steep cliffs, big mountain. mấy đèn thì bay là cao mày thuốc mày to tao bè khẩn này nó vào này Many caves, big holes in the cliff.
เขาจะขุนลังไปนายนะบางคนไหน And for years, the people of those villages have used the cliff as their cemeteries. พวกเรานี่กลุ่มใบสินะเขาบ้านมันทางบ้านมันกล้วยไม่จะเตาหลวงสนมมาเสียสูงคนไหน And there is one man in the village that is a real problem. พวกเราไม่ต้องไกลได้ไม่ต้องตามทำเขาจะกันขัดปูไปนั่นปุ่มก็สองตัวไม่กระโดดติดไม่ได้มันปูขัดบางคนไหน He's a prisoner. ก็ไม่ให้ต้องกายบ้านมันปูคนไหน He's been sentenced to death. แต่ที่ขึ้นมาเขาจะพิกกับปันตีบ้างครั้งนั้น Very bad man. ไปแล้วซีมันปูขัดบางคนไทย And every time they put him in the jail, he escapes. ก็มาแต่ก้างกายเราไปกันก็มันหมายถึงปักดวงนำบางคนไหน He runs away. หมายถึงมาปักดวงนำปักดวงคนไหน So the police have finally said, you go live in the tombs. ก็มาผู้ที่สาวคนนี้คำไปกันก็ได้เลยไม่ต้องเตาตะปันหลงตะเท่านะสาวคนนี้ And maybe the evil spirits will kill you. ก็นะซีไม่ผู้แพ้เลยกันนั่งแต่ที่สุรายของไทยกัน When Jesus arrives at the beach, ไม่ต้องพำเขาที่สุขสันต์นะว่างไปกันเขาที่ the man finds him. ก็ไอ้สุขสันต์แต่ที่ไม่ปูเนี่ยสาวรูกันไทย The man has bad hair. ก็มาไม่ปูทำเนี่ยไปเนี่ยสีน้ำบางคนไหน He has scratches on his face. ก็จะเอาก็จินจำสิมันขวดน้ำตัวนายบางคนไทย He has chains hanging from his arms. ก็บ้านเขาเป็นไรยังแข็งประดิ่งนะตรงคนไหน He walks really bad. ก็มาเขาที่ก็มากระดำตัดสินไปเนี่ยสี He น้ำบาง has คนไหน no clothes at all. เขาจะกับไผ่บ้านหมักน้ำบางคนไหน And he is screaming loud. เขาจะมาเกาลันสิทำไมปูที่เกาคนไหน Go away! ที่สุดที่อาจจะนั่งเขาตะปกันเอาแต่เกา Or I will kill you! นั่นอาเรื่องแต่สวยเป็นไทยนะเกาคนไหน What happens when Jesus comes to town? มาที่สุดสายไม่กายได้ก้างวันกับทุ่มกันทาง Well, I can tell you what the disciples did. อาเรื่องสรุปเนี่ยตะบุยทุ่มนะกระตัวสิบวันเนี่ยตะบุยตากันบ่ง They ran and jumped in the water and swam out as far as they could go. ก็มาโดยสายตัวนี้นะคุณบอกเขาจะฮีรสังเกตเสียกับคนไทย They didn't want to be close to that man. ก็ตัวกระแสตัวไม่ปูแดงซีปูแดงกันอยู่กับบอมนานที่มาปูแดงกันเลย Mr. Crazy he was. กระแสมิสเตอร์ครซี่ Is there a good word for that? Terror? Terror, crazy, angry, ugly, smelly. กระเซานี่กระลุนนี่เอาสีใหญ่ก็มากระลุนนี่ปวมเขียนซีปูกันไว้ That bad and more. Jesus stood still. ไม่น่าที่สุขสันต์ไม่ทำก็น่าดิ่งไรดิ่งออกกันได้ You know where Peter is? น่านี่ว่าท้ายปีเตอร์ดูวิธีมาโม่ Under the boat. มาฮีพังก็บังคนไทย John on the other side of the boat. น่าโซนี่นะฮีแบงกันไหนตัวบังคนไทย Just barely looking over to see what's going to happen. They're going to watch Jesus die. ก็มากันอยู่นะเขาจะสิรินนังงักนะเจ้าไอ้ซ้ำตัวสวยหน่อยสุขสันต์สวยเป็นไทย And they're all afraid. ก็กันอยู่ไปปิงนะก็น่าบังคนไทย And Jesus looked at the man and said, Satan, come out of him now. ก็มาสุขสันต์ไม่ปูแต่เจ้าแล้วใช้ต้านเขาไม่กระตุ้นตะปัดร้อนเขาคนไหน And the man stopped and looked at him. ไม่ปูที่เขาจะแข่งนะเจ้าคนไทย And then all of a sudden, Jesus said something different. นั่นไม่ดิ่งได้สุขสันต์นะบ่ายไม่บ่กระแทกกันไม่ละสาวคนไหน Get out of him now. เขาดิ่งเลยตะปัดกันเอา And then the man, in a different voice, said, Jesus, please don't hurt us, and please don't send us into the water. ก็นะเขาจะไม่เขาไม่ปูตัวนั้นก็ลูกกับควันขัดพัดอะไรกี่อาจจะที่ไอ้เจ้าเราเนี่ยดูอยู่ปัดเราเรียวแต่น้ำหนักเขาคนไหน Jesus said, Who is in this man? มิสุสานจะไม่ปูว่าไม่เท่าโซ่เนี่ยสักคนไหน Oh, there are many of us, and if you make us go into the water, it will give God a bad name. ก็นั่นเอาเลยน้ำอันนี้ไม่ดูปุยกับตะปากคนนี้ก็ตีไประวังคนนี้ซี่ไม่สายเนี่ยพังเป็นไทยเนี่ยเขาคนไหน Out now. ตะปากกันนู้นเขาดิ่งรอสักคนไหน And then they said, Please, we don't want to go into the water. Where would you like to go? เนี่ยไม่นิวเนี่ยสักคนไหนนิวเที่ยวคนนั้นตัวเราเรียวสักคนนี้ก็ไม่นั่งดูนิวตัววิตันยีโบนะมิสุสานทันกันไหน
And just then Jesus looked up, and on the top of the mountain there were a lot of pigs. 我们宿舍的สิ่งตัวนั้นก็แผนกูเป็นการกูกักไปนั่นแต่บางคนไหน And he looked at the man and he said, all of you evil spirits, go into the pigs. 我们宿舍ไม่ปูแต่เสาแล้วนะนางซี่ไม่ปูแห้งกระกวยไม่กักทุกแต่ตัดโทษนะ And all of a sudden the pigs started running. ไม่ยิงแต่กักเด็ดมันกับคนปักเท่าคนไทย They went in circles. มันก็นิ่งปักนิ่งตอมไทย And then they went faster. มันก็นิ่งปักตุ้มขี้กี่บางคนไทย And then every single one of the pigs ran off the cliffs into the water. ว่ากักกระกวยที่เต่าต้องเข้าเต่าจะส่งไปด้วยจะสำเร็จกันไทย All of the pigs drowned. นั่นกักกระกวยจะไม่ดูจะลิ่มกันไทย With the spirits that said, please don't send us to the water, they jumped on their own into the water. ซี่มีแม่งกว่านะเจ้าเราเนี่ยนี่จะด้วยจะตีลิ่มเราเรียวสายก็ไม่เห็นซี่กระกวยกักกวยแต่ด้วยก็ลิ่มกันไทย And John is still watching. ซ้อนนี่นะก็มีปั๊บนี่ก็น้ำน่ะสาวกว่าไหน And Jesus said, John. ก็ในสุขสารเนี่ยเก่าก็ในซ้อนจ้ะนะ Yeah? เข้าจนดาวคนได้ Bring me some clean clothes. ถ้าครั้งขั้นในไผ่บานละกังเงา Mine are all wet. My clothes are all wet. โอเคไผ่กระกวยให้สวยงามไทยนะ There's a dry set of clothes in the boat. Bring it to me. ว่าฮีก็จะพูดว่าไปไผ่ได้ละกังเท่าเขาสักคนไหน And in just a few moments, Mr. Crazy had new clothes. มิสเตอร์เกรซี่ก่อนไปแต่ตัวไผ่บ้านกับถันพังกันไทย He had a coat. แล้วตัวไผ่บ้านพังไทยลายใหม่ He had a pair of Nike tennis shoes. ว่าตัวตัวไผ่พังกันไทย He had a new belt. แล้วตัวไปตีไก่พังไทย And he had a special greeting. แล้วก็ไม่ไผ่แต่ตัวหกพังกันไทยกับใหม่นี้ Belonged to Peter. ปีเตอร์โดนพังกันไทยกับใหม่นี้ Peter wouldn't need it anymore. ตัวปีเตอร์กระเกยนั้นกระเกยหมักแค่ He's still under the boat, afraid. ปีเตอร์ตัวฮีลงตัวบอลมันตัวใหม่ปิงได้หมักแค่ Jesus brought all the disciples. อิสุกิสายนะต้องชิบว่าไหวก่อนตัวไทย I have a new friend you want you to meet. ตัวไม่ต้องดูปุยได้นะป่ามรุกถันพังไทยนะ Mr. Crazy had become Mr. Love. ตัวมิสเตอร์เกรซี่ซ้ำปูตัวเซียนไหมปูวัดกันไทย Completely changed. ตัวดัดดิกเนี่ยก็น่าถ่ายกันไทย Everything was different. And so Jesus said, is there any food in the boat? ผมเลยสู้สาวสาวคนนี้ฮีก็ที่เต็มตู้นายไทย And Jesus and the disciples and Mr. Love had a picnic on the sand. ผมเลยตัวมิสเตอร์ลาบซ้ำปูเทตัวกันอยู่เลยนะน้องบิงนิดนายคนไทย And then all of a sudden they could hear the sound of people coming. ไม่ดีอยู่ที่ตัวแป้งโดยมาใส่อายุของตายของคนไทย Everyone from the towns was coming. นะใกล้ได้เดินมาใส่อายุยังตายของคนไทย They were led by the piggards, the people responsible for the pigs. ก็มากักเสียมาไม่ปูเลยนะไม่ก็ไม่ต้องรับเปล่าตีเราที่ไปแจ้งเลย You killed our pigs! นั่นเนี่ยต้องกักสวยไทยนะคนนั้น You killed our pigs! นั่นเนี่ยอันนี้ต้องกักสวยงามไทย Go away! แต่ปากกันเอานะ We don't want you here! นั่นนี่นั่นแต่ที่อันนี้ก็หาได้แต่ปากกันเอา You hurt our pigs! นั่นเนี่ยอันนี้ต้องกักสุขสิงามไทย And Mr. Love said, but look what he did to me! ถ้ามิสเตอร์ลาบซ้ำปูเทมิเซียนปูเทสาวเนี่ยแต่สาวแต่ผมตาเราบ่ We don't care about you. He killed our pigs. Go away. มาใส่กว่าเนี่ยสุขสาที่นั่งเรียนนี่ต้องกักสวยงามนี่แต่ปากกันเอาเขาคนนี้ And Jesus said, okay, we'll go. สุขสาดูสาวบ่กายเที่ยนี่ตะกันนี่ไทย Get back in the boat. มันก็อยู่เราฮีหันเราไทย Now all of these people were carrying sticks and knives and they were going to kill the disciples. กูมาใส่กว่าเนี่ยทิ้งหุ่นศิลานาคันนี้สุริศิลานาก็ต้องสิบอกว่าสุรายสุดท้าย Peter's back under the boat. ปีเตอร์นะก็จะฮีปากคนนั้นเอง And Jesus got in the boat. เมื่อสุขสันต์นี้ฮีเต่าไทย You know what Mr. Love did? ไม่ได้มิสเตอร์ลาฟเลยวิชากันดง Can I go with you, please? สุขสันต์ไอ้นี่นิวไทยเลยตันอุปินโบ I want to follow you everywhere you go. เราตั้งใจฟังเถอะไอ้นี่ตันไทยเลยตันยัยเราตามคนนั้น I want to be yours. ไอ้นี่อันตัวสุนีไทย And Jesus reached out his hand and shook his hand really close. Loved it. สุขสันต์เนี่ยไม่ปูบ้าน
ติ้งไปเลยนะนางสินคนได้ I want you to be with me. นางอันอยู่ไทยเลยตั้งมีแต่เขาใช่ But instead, I need you to stay here. ก็ไม่กี่นางเรียนตั้งมีคิงกันไม่ผ่านบัมแต่อายเขาเว้ในสุขสันต์ดาวคนได้ And I will be with you. ก็มาอารีนางเลยตัวนับบัมปนีไอ้ Go to your family. นั่นตัวใกล้คุ้นเท่าตันเลยนะ Tell them what God has done for you today. ระหว่างที่ตัวตาโลซ้ำให้ดินตะเท่า I will be back, ก็มาอารีนาขันกุนปนีได้ and I will meet your family then. ก็มาอารีนันตรงใกล้คุ้นเด่นใครสรุปนี่ And the little boat went back into the lake. ก็มาต่อตัวไม่ฮีลาวนะเจ้าก็มาตะขันนับคนไทย And all of the angry people looked at Mr. Crazy. เราตัวมิสเตอร์เกรซี่ก็ซ้ำให้พูดแต่มาใส่ก็เว้ยมันสาวคนได้ Are you still crazy? นั่นตาฟ้าคุณน่ะบ้ามันที่หายนะสาวคนได้ No, I'm changed. ตาสุดไอ้กระหายไทยนั่นพูดดาวคนไทย But I'm really hungry. ก็ไม่อยากสั่งเลยนะไอ้นับดาไทยนะดาวคนได้ Could I come to one of your houses and eat? I would love to tell you what happened down here today. ไอ้เรื่องนั้นนิวแดงตาลกินกายคนกันนับตัวเราหนุ่มพิมพ์บอกกันนี่ยิสุกษาเรื่องตัวตาเราตัวนี้ในกายคนไอ้ชาล That was Jesus the Messiah. ไม่ให้ไม่ใช่ยาตาเก่าเป็นผู้คุย He's changed me. ก็ไม่ได้ตัดตีกลายเลยเว้ย And the people who were more worried about their pigs than their friends started to invite him home to lunch. ก็มาเห็นนี่กองกักสวยแล้วด้วยไปนึกเลยลุงนี่ราบไม่ได้ตาตุกไม่ปูแต่นับตู้ขังกลานับตู้ขังกะอินไว้เก่าคนไทย What happens when Jesus comes to town? ยิสุกษาเรื่องใกล้ได้ว่างเปลี่ยนก็ทุ่มสุบง He turns people upside down. มาใส่เจ้าก็มาตีกระตักกระแดงเราคนไทย He makes crazy people filled with love. ซีมันมาใส่เจ้าตาตุเซียนก็ดีใจว่าเราไว้ He gives people jobs they have no way, they don't know how to do. ก็นี่เราตาเราผ่านทางว่าไม่ได้ตานที่เราไว้ What job did he give Mr. Love? เซียนปูความเตตุยตรงตานที่เราบอก Go tell the people about God. ดังตาเรานำมาใส่นุ่งเขาเซียนมีตรงเรารำเซียนที่ดินเรา He didn't know anything about God, ก็ไม่ระวังตัวไม่แค่ถ่ายมาไว้ but he knew what God did to him. ก็ไม่ระวังตัวตาตุยตาเราบอกไม่ถ่ายได้ The greatest story you can tell is how God has changed your life. ได้เรื่องไม่ต้องปรีนะเรื่องซาเรามาใส่ขัดสนุกไม่ต้องน้ำพันตีตุกมาตีระวังตีลายเราบอกซ้ำ There's nothing more important than that. ไม่คือน้ำบูเฮียนไม่หมักให้ So he went from house to house in all the villages. ไม่ต้องไอ้หลวงที่ใกล้คนตาลังนาดินตรงคนนั้นพูดเลย And 9 months later, Jesus came back. บูสกูต่างสุขสารหันคนนั้นคนนั้นไม่กันทำพูดที่ And when he came back, he landed on the same place by the tombs. ก็มากล่าเราหลวงคนนั้นสุขสารกองนั้นเนี่ยตัวไม่พังพูดแต่ใหม่ก็มันไม่ตุ้นแต่คนแทะแต่คนไทย And Mr. Love was there to meet him, ก็มาเสียไม่พูดเลยนะแต่ที่กำลังสรุปแต่คนไทย wearing his special Peter coat. ก็ตาตัวใครเลี้ยงไม่ตรงไทยบ้านที่นูเราเลยนะ And 4,000 people were standing with Mr. Love. ตาตัวซีไม่พูดเลยกายมันก็เสียไม่กันวันนี้เราไม่พูดแดงตาไม่จริงก็ได้ผมนะบางดึงบางคนไทย And together they walked to the top of the pig hill. ก็มาซีก็เรื่องบ้านไม่พัมก็จริงตัวนี้เป็นอย่างไรตะกูคนไทย And Jesus spent all day telling them about his father. ไม่ดีมิในรินเนี่ยจะที่สุดสารเยี่ยมตรงลำเนี่ยกันนี่จะตรงปูนปรีซ้ำเราวงคนไทย What happens when Jesus comes to your town? นั่นตรงไกลได้ก็สุดสารตั้งมีการกดคุมสุบง He will teach you to trust his father. ก็ผู้ระวังที่ลุมขังมาซ้ำเราเนี่ย He will take the crazy things in your life and turn them into love like his father. นั่นจะคุมเขาซีไม่จะคุมเขาไว้ที่ตอนนั้นเยี่ยมไม่จะคุมเขาวันนี้เราเนี่ย He will teach you to reach out to those you don't know and some who hate you. นั่นแต่กระแรงไม่กันนี่นั่นแต่ท้ายไม่ไว้ก็ไม่เป็นดิวพาเราเนี่ย And he will ask you to bring them all to him. ก็มาสุขสารเนี่ยไม่เป็นใส่ไว้แต่ดวงอ่างไม่ดูหรอกเนี่ย Because heaven's very big. วิจัยตัวกิดิ้งก้าวไปนั่นได้ยังจะกล้าได้ยัง And God has the biggest house you can ever imagine. นั่นก็ขันดังมั่งไม่ได้ยังไม่กล้าเราคนไหนยัง With bamboo walls. นั่นก็ไปเรื่องพลังเข้ามา And it is full of love, ก็มาเขาก็ไม่ก็เยี่ยมหรือปฏิกไม่ ready for you to come home. น
nan dia kai ko han da me dia sang khan kon ma mai That's what I have to say today. Is that okay? Is that okay? Two simple stories. it's okay But